Wahu, dahme mwahu wia? Kumwail patohdo, kitail kapinga Kauno, kitail ngisingiski atail peren ong Koht me kin ketin sinsile kitail. Kitail patohlahng atail kaping kalahngan mwohn silangih oh pereperen kokoulki koul en kaping. Kitail ketieng nan koul nempe 252. Kalahngan en kupwur koaros, oh I men patohwan sakarmisik oh peki pahn kupwur koaros, kitail ketido nan loulou, oh I pahn patohwan kasamwo Senior Pastor wahnpoaron Nolan Senior Charlie. Kitail sawaspene nan loulou. Kumwail ketin laulau nan kupwur, ahi pahn patohsansang. Se sohte pahn tepidihsang kapikapinga ansou koaros oh Maing Samat Koht Lapalap, pwehki kilel sansal en sapwellimahr kupwur Saulap Sapwellime ko me sansalehr rehn manaman kiht, asimoken mwahu, kapai kan me re ketin kapaiahki manaman kiht, me waikitohng menseng kapai. Maing Sahm, sapwellimahr limpoak kalahngan me inenen mwuledek mehlel ansou koaros. Se tungoalenki ansou mwahu ni at ehupene pahn kupwur menseng wet, pwe sen kak pil pwurehngpeki sapwellimahr kalahngan, sapwellimahr sawas, pein ihr en kak ketin poaronehdo sapwellimahr sounsawas Ngehn Sarawi, pwehn poahsoane doadoahk en rahnwet, me se tapiada kaudok, oh pil pahn pouslahng wie lamalam de ehupene. Se men lukehiong Ngehn Sarawi en kak pahn kaweid mehkoaros me se pahn kati ehukipene, pwe kupwuromwi en pweida rehn rahnwet, oh kupwuromwi me sen kak patohwanewei nan Pohnpei, pwehn kak sewese sapwellimahr aramas akan, souleng kan, pwe kiht koaros sen kak ale sapwellimahr kalahngan oh diar komour rehmwi. Ngehn Sarawi en pil sewese ih me pahn pousehte kupwur menseng wet, pwe manaman kiht sen kak ale. Ngehn Sarawi en kak doadoahngki at mehn rongorong, pwe kaweid pwukat en kak soandi nan at tungoal lamalam, oh en pil kak sewese wia kahluwa manaman kiht, pwe sen pil kak pousehte oh kahluwahki sapwellimahr aramas. Iei iang kapaiada kiht koaros rahnwet, lao se kaimwisekala soupene rahn pahieu me se kak kaimwisekala. Sakarada oaralap, I welian kiht koaros sakasakarki ni loangloang kapai en at Koht Lapalap, Saman at Kaun, oh at Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en komwi, koaros kak. I pahn patohwan weliandi kitail oh patohwan lukehiong President en sapwellimatail miniminwet, Wahnpoaron Nihkonto Johnny, en ketin de patohwan ketikihong kitail mahsen en kaweid sang nan sapwellimen Kauno Pwuhk Sarawi. Oh mwowe Wahnpoaron Lawrence pahn patohwan wadekada ire kan me pahn patohwan doadoahk. Kalahngan, kaweid patail menseng wet nin duwen sapwellimatail President ah kaunopada, sang nan Kadehde Marain, pwuken Exodus, irelaud 19, iretikitik 6, a kumwail kupwure. Iet me iretikitik 6 mahsanih: Kumwail eri pahn wiahla wehi ehu me pahn papah ie nin duwen samworo, pwihn en aramas ehu me kasarawihong ie. A ih mahsen en Koht ong kitail. Kalahngan. Kalahngan program, kalahngan. Dene mie kisehn pwutak kis me iang anahne nan sounpwong en Krismas. Ira patohla nek ni sidohwa. Oh ansou me I kak aluhdo kohkohdohng wasahn cashier, a kisin pwutak kilangada bottle en country. Oh ihte meseiong bottle en country. Eri, ansou me ira lel rehn cashier ohl me ahneki sidohwa, Ohlo pil tehkada me kisin pwutako ihte meseiong patohlen country. Oh kahsiro ohl me tungoal en kistowa patohwan ale uwen me kak ale. A pwutako keidohsang. Dahme sohte ale uwen me kak ale, orehdom dahme kak ale. A pwutako keilahng limwahn nohno, ohlo dene, mie kahpwalih me kak ale, a kisin pwutako patohwan, I men comment kihdo. I men comment kihdo. Eri ansou me ohlo orehda country kaukilahng, pwutako ale pehr riau wihkihla pwe country kau mwur, dirala nan pehr riau. Eri ansou me ira pilohda, nohno patohwan, dahme kahrehda ke sohte alehki country kau pwe ohlo kihkihwei kenele. A kisin pwutako patohwan, pehu lapala sang pehu. Ma ngehi mour, sohte kak kilang, peika e udekpeseng country la. Mwein e kak wia atail tungoal, ei tungoal sawas nan menseng rahnwet. Ansou koaros me pahn sang rehn Kauno, e kin lap. Ngehi sohte kak kilang. Samatail mehn kaweid en menseng rahnwet, sang nan Eksodos e koasokoasoia, kumwail, ong irail mehn Israel kau ansou, kumwail pahn wiahla samworo, aramas pilipil kei samworo, kumwail pahn ngehi kelehpw. Me kumwail pahn pwongih oh kau, ngehi kelehpw, kumwail pahn wia aramas pilipil. Dahme Kauno mahsanihong Moses, e sohte mahsanihongete ong kaineken Aaron en pilipilda pwurehng mehsang. Nan sapwellime pahn Pwuhk Sarawi, Koht sohte mahmahsanih Aaron kelehpw. Mahsanih kumwail pahn wia aramas pilipil. E pilada me pahn doadoahk, iei kaineken Lipai, irail me wiahda. Kauno pil mahsanihong Moses, e pahn wiahda likou arail kapwat. Pahn wiahda kapwat, kapwat pwe irail en kak kapwat oh wia kaudok oh mweimwei kan nan imwiloko sarawi, tehnpas sarawi. Ia mwomwen likou me re wia? Moses kihpene semen koaros en wia likou. Re wiahda likou oh wiahda nan mehn mwaramwar. Oh dahme likou oh nohn kesempwal kenen? Pwe Koht mahsanihong, ih likou wet me irail samworo lapalap ko pahn pidikilong nan wasa sarawi. Dahme mihmi likou? Dahme keieu kesempwal likou? Lepin takai riau oh takai kesempwal kei. Mwein ma diamond, dahme mi, me mi pohn nan mwaramwaro limwahn pwopwon likou reireio, me eden kainekehk riemen oh kiskan dipe. Ansou me re pahn kapwata likou e kasalehiong Kauno me samworo lapalapo e wowa kaineken Israel. E wowa pohn tihsao, pohn pwopwe kaineken Israel, kaineken Israel. Eri kitail wehwehki me, a ma wehwehki ngehi samworo me I sohte likau, de keieu I pahn nda, dahme kesempwal, dahme likou kesempwalki? Pwe ansou me kapwato kohieng, e katohrohrla. E Lingan en kapwatehng lingalingan en kak ahneki mwakelekel. Keriau, en kak ahneki ineng de kehlepen en kalohki mahsen en Koht ong mehn Israel. Mehn kaweid, Pwuhk Sarawi mahsanih ma re sohte pahn likauih likou, re kak mehla. Ih uwen kesempwal en likou me irail samworo kan kin likauih. Eri, ih mwomwen kaudok en mehn Israel, irail kapwaiada. Ei, pahr ekei kohkohdo lel ansou ieu me irail samworo kan oh irail soukohp kan, irail mwamwahlkihla me wehwehki re sohla kesempwal en kaudok ong Kauno nan tehnpas sarawi. Dahme e lehiong irail? Pwehki irail soukohp solahr wia arail pwukoa, irail samworo kan solahr wia arail pwukoa. Oh dahme wiawiong irail? Ia kalokolok me Kauno kihong irail? Mehn Papilon kauwehla tehnpas sarawi Serusalem, kalipa irailda, kalohdi irailda. Dipen ihs mwohn? Dipen irail ko me koasoandi irail en apwalih oh wia kaudok oh pwongih kaudok oh kasukuhlih aramas kan en kak wehwehki kupwuren Koht oh papah Kauno. Eri, mwein pahn mahsanih, wahnpoaron Nihon, irail mehn Israel kan, ehu mwein tohrohr. I pahn wadekehng kitail nan Piter. Keieun Piter irelaud 2, iretikitik 9, e mahsanih: A kumwail, kumwail wia keinek pilipil ehu, pwihn en samworo oh nanmwarki, kumwail wia wehi sarawi ehu, sapwellimen Koht aramas kei, me pilipildahng kalohkiwei wiewia kapwuriamwei kan me nin limen Kauno Koht, me ketin malipei kumwail sang nan rotorot oh nan sapwellime marain. Dahme koasokoasoia kitail, kaidehk dahme wiawi keilahn aio me kesempwal. Ei, kitail kasukuhlki mwahl dahme wia, dahme keper ong atail pwukoa. Maing ko, kitail keidi. Kitail pahr ekei samwala kitail complainki rohp. Ah, ie, kitail set aside rohpo, kasalehiong kitail katohrohrla pwehki kitail pahn wia kaudok sarawi. Kitail medemedewe pwe kapwatwa, kitail sohte medemedewe rangen value en kapwato. Oh dahme kapwato wiawi. Kitail keidiong oh katohrohrla. Ongete wahnpoaron sounpadahk, soh, maing ko. Na kitail pahn pwurala oh mahsanih, dahme poaron lap mahsanih, dahme Sises mahsanih? Kumwail mwahu kalohki rongamwahu ong wasa koaros, pepdaisi irailla ni mwaren Koht Sahm, Koht Ngehn Sarawi, pwe irail en wiahla nei sounpadahk. Me ansou me I ale pepdais, I wiahier soangen kalohki rongamwahu en Kauno. Mwahngih, mehkot kitail kin mihsenge, mwahngih, I kin, eri koapworopworki me ekei kumwail pil kin, I manokehla, I nannante palieieng kalohki rongamwahu, I manokehla me mie Kauno men me ketiket palio me I sohte ale sapwellime kaweid, I sohte wehwehki kupwure, a I nannante palieieng. Ma kitail pahn pwurala ong nan Rongamwahu en Sohn, ansou me Sises kapwurehdo Piter, dahme Sises mahsanih? Sises sohte mahsanih, Piter, ke kapwurpwurdohr, I ese me omw pwoson laudsang rahn teio, ke kak kalohki rongamwahu. De, Piter, I lamalam ke pahn keik pohn pwurodo, ke pahn kalohki rongamwahu laudsang rahn teio. So, dahme mahsanih? Piter, ke poakehng ie? Piter, ke poakehng ie? A Piter patohwan, ei, Maing, I poakehng komwi. Apwalih nei simpwul kan, e pil kapwurelahng, Piter, ke poakpoake ie? Piter pil patohwan, Maing, I poakpoake komwi. Apwalih, kamwenge nei sihpw kan. E pil kapwurehiong, Piter, ke poakpoake ie? Mwo Piter, Maing. A kapwurelahng, apwalih nei sihpw kan. Apwalih nei simpwul kan. Kamwenge nei sihpw kan. Apwalih nei sihpw kan. Dahme e sohte ndahda, pwehki ma I poakehng Kauno, I kin, me I poakehng Kauno pwe I en kak kalohki sapwellime rongamwahu. Ma I sohte poakehng Kauno, a ia mwomwen ei pahn kak kalohki sapwellime Kauno rongamwahu? I kamehlele, mwein wahngih, I sohte kin perki koasoi pwe kitail loalen Koht kei, kitail katakataman. Dahme I wia, e mier soahng, a kitail katakataman. Kitail katakataman, pwe kitail men pahn noknok. A kitail en pwurodo kataman atail pwukoa. Iei I poakehng Kauno de I nannante palian, dahme I keieu I pahn ale. Ien mehlel, irail mehn Maskau, irail samworo kan re welian aramas ong Kauno, oh Kauno ong aramas. Rahnwet, wasa sarawi ohlahr, e maintain en, ahpw atail pwukoa, kitail en padapadahkihong irail, kahluwa irail do, pwe irail en kak kaudokiong Kauno. Mehn kataman me, pwe kumwail wehwehki ma kin wadek. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen. Kalahngan en komwi, President Wahnpoaron Johnny. Mahsen kaselel, mahsen en kaweid, oh mahsen en iren kataman. Kamehlele me sohte me duwe ie me kin sohte kesempwalki kapwat. Ni ansou me ke pil salehdala, sipalla mehla wiawi nan mwomwohdiso Noah, a I singiles patohdo. A soh, I men patohwan katamanki me senior oh wahnpoaron en nan mwomwohdiso me sipalla, kepin salehla, mehla wiawi, iei kumwail, de iei kitail. A kaidehn ekei pahn kohdo oh wiahda, e pahn peki rehrail. Pwe I sohte kamehlele me senior en ansou wet mie neirail kehp me ren wie ketiket rong, wie kehp. Sohte neirail kehp. A irail en ketiki sapwellimarail eden Pwuhk Sarawi oh kapwat. A mweidehng wahnpoaron teikan de wahnpoaron souleng en mwomwohdiso. Dahme mahseno ketihtihki me kapwat kaidehn me I en linganik, ahpw mie kahrepe, mie value, I katohrohrsangehr koaros. A ni ei sohte kapwat, a I pil patehng irail. rahn. I men patohwan wiahte kataman wet, pwehki mahsen wet men oh kaselel oh anahne sang nan Pwuhk Sarawi, kesempwal en kamwaret. A kaidehn president de sounkaweid pahn katakataman kumwail, kamwaret. Pwuhk Sarawi me mahsen, Kauno me mahsen. Kalahngan en wahnpoaron Noikon oh sapwellimatail program ansou wet kitail pahn ketieng nan ehu melkahka me pahn kak patehng mahsen, ire 1, 2, 346. Men patohwan peki kitail en pil pwurehng ketido nan sapwellimen Kauno loulou me mahsanih, Samat me ketiket nanleng, Mwaren sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah kohdo nanleng, ketikihdo rahnwet nan tungoal kapakap. Lapwasang kiht dipat, duwehte kiht me kin lamwahda koaros me wia dihp ong kiht. En dehr kahluwa kiht rehn pekipek, a en nekidkihsang kiht ni menseng. Pwe wehi mwihto mwehi,